Extra teman-teman. Apa nih? Oke, diputuk semua strike ya teman-teman. Strike teman-teman. Pada strike. Iya. Selamat pagi teman-teman. Hari ini saya mancing lagi, tepatnya di Pantai Klan. Dan saya tidak sendiri. Ini ada Bitu semua sama Pak Dek Sampai tuh yang sudah mencuri start. Ini saya memakai jig 7 gram teman-teman. Ya mudah-mudahan hari ini ada samaran. Ya kita coba-coba ya dulu teman-teman. Untuk kondisi angin ya masih sedang lah teman-teman. Mudah-mudahan nanti siangnya anginnya nggak sekeras inilah teman-teman. Ya mudah-mudahan ada samaran. Kita lempar-lempar aja dulu teman-teman. Rajin lempar pangkal strike. Gaskan. Extra teman-teman. Apa nih? Wih, talang-talang. Strike pertama baby queenfish. Teman-teman kita cari lagi. Oke, diputuk semua strike ya teman-teman.
pasang talang. Sini dulu. Pas. Nah. Lumayan. Oh, jelas. Ya. Kita cari lagi teman. Jatuh ikan. Auto. Bocel Hanun. Strike teman-teman. Strike kedua teman-teman. Bulunya nih kena nih. Kena teman-teman, kita cari lagi. Pada strike. Iya. Lap di mana? Kayak mana? Belum naik mana? Oke lah, kita cari lagi.
Baiklah teman-teman, mancing hari ini saya sudahi dulu ya. Untuk hasilnya lumayan lah, ada samaran walaupun baby apa namanya queenfish sudah 2 ekor ya, karena anginnya sudah mulai tidak bersahabat nih, sangat keras sekali. Saya putuskan untuk balik karena tidak memungkinkan untuk mancing lagi teman-teman. Baiklah teman-teman, sampai jumpa di video-video saya berikutnya.